So magandang hapon po. So without further ado, so let's start with our discussion with programming one. So for this tawag nito, this live is all about a discussion for a basic programming, what we call a C++ programming. So this is very required for the BSCP 2 second year and optional for the BSIT and BSCP 1. So first things first, we're going to discuss from the top of our programming one. So let's start with a history or what C++ is. Okay, so C++ was developed by Bjarne Stroustrup. Okay, let's speak with Bjarne Stroustrup, starting in 1979 at Bell Labs in Murray Hills, New Jersey, as an enhancement to the C language, and originally named C with classes, but later it was renamed in C++ in 1983. Okay, so C++ is regarded as a level language, as it's comprise a combination of both high level and low level features. So why C++ be considered as a middle level language? So because when we say C++, it's kasi we have a low level and a high level language. In low level, it belongs to assembly language, wherein assembly language near to the machine language. That we already know that machine language is read only 1 and zeros, okay, to the machine language. While middle language is considered one of belong to middle language is the C++, and the high level language, as we heard, we have Java, Python, and other programming language that belong to high level language. Okay, so the purpose of learning a programming language is to become a better programmer. Okay, that is to become more effective at designing and implementing new system and maintaining old ones. So as a programmer, or it's not easy, no? We all know nowadays that programmer is a very much essential. Okay, due to this time that what we call pandemic, and we realize that technology is very essential and very important nowadays, di ba? Kasi nga, di ba? As we know, we have a what we call online class, no? So technology is very much essential nowadays. So still, programming, as we already know, di ba? As we observe, marami na po tayong example, mga chatbot, no? Auto response. So that's also one of the we appreciate that programming is very much essential, di ba? Because programming, like for example, chatbot, maraming persons involved, no? Maraming nag-access through phone mo. So every one of them as being access, or kumbaga na-entertain sila lahat through one only. Tulad nito, we have a, ako lang po isa, so marami kayong nakikinig. So it's information discrimination na mapupuboy ng mga information sa inyo. Okay? So like for example, in a mall, di ba, bibili tayo. Di ba, we have mga system, di ba? We have meron tayong mga item na binili, di ba? Pag ano na pack, ito na yung presyo, pack ito na yung presyo, minus doon. So that's one role of the programmer, and of course, they have to maintain that programs. Okay? When we considered a C++ program, it can be identified as a collection of objects that communicates via invoking each other methods. Let us now briefly look into what a class, object, methods, and instant variable mean. Okay, let's discuss that one on this slide, the object, method, and instant variable mean. Okay, we have first we go to the basic syntax. For the first year, no? So first year IT, I know this is a much a review for you, no? Review lang po ito sa inyo. So okay lang, makikinig kayo, di ba? Okay, we have object. Object have state and behaviors. We have second, class. A class can be identified as a template, blueprint that describes the behavior, states that object of its type support. Okay, good afternoon to Oton and Kiskirin. So maraming pong salamat, no, sa ano, for your attendance. Oton Kiskirin. Okay, so we go to number 3. We have methods. A method is basically a behavior, a class that contains many methods. It is a method where the logics are written. So data is manipulated and all actions are executed. That's for the basic syntax with our. And the last one is the instant variable. Let me explain later on what are the functions of the for, the basic syntax that we have. We'll realize after this one what are those what I am explaining for. Okay, instant variable. Each object has its unique set of instant variable. An object state is created by values assigned to this instant variable. Okay, so we have here a simple example. Simple example for a hello world. Okay, this is the simple output. We have a number include iostream using namespace STD and semicolon. We have int main functions, open bracket, then close bracket. We have cout, hello world, and return 0. So let me explain first the actually may explain is mamaya yung mga its functions, no? By the way, I want to explain with number include. So number include is a prepossessor directives. Okay, what is a prepossessor directives? Ito yung tinatawag na, when we say prepossessor, it's the one to activate to our possessor that there is a C++ programming language that are being activate. No? Kumbaga, ginamit mo yung si C++. So, number include parang pre. When you say prepossessor, ito yung magsisimula ka. Like for example, example natin is, maragog ka o magdabok o kalayo ba? Or fire, no? Kumbaga, morning number include, morning magposporo to start with the program. Kumbaga, pina-activate mo yung ano niya. Pina-activate mo yung processor that there is mayroong papasok na C++. So that's the, kumbaga, that's the environment of the C++ programming. So that's number include. Okay? So iostream naman is one type of the library. Okay? iostream or input output stream, that is for the accept for the cn and cout. Okay? So ma-explain natin na with our next slide. Okay, so let us look at the various parts of the program. Okay, first, the C language defines several headers which contain information that is either necessary or useful to your program. For this program, we have the header iostream is needed. Okay, that's iostream. Bakit kailangan po yung iostream? Because that's one of the functions for the cout. Okay, input and output. Kaya input, what you are being inputted and what you are being output. Okay, so input output standard very essential. Or iostream naman class, let me explain na iostream is one of the type of the library. And there's a lot of library belongs to our program. Okay, mamaya, let's explain on those, what are those different libraries available and at its corresponding functions. Okay, so explain ko kanina yung number include, iostream is one of the functions for that. You can take note, that's preprocessor directives. So directly activate our processor that there is a C++ programming that being input. Okay, the next line we have using namespace STD tells the compiler to use the STD namespace. So namespace are relatively certain addition to C++. Okay, one of the identifier yan yung using namespace STD. STD naman is the short term of standard. Okay, short term of standard. So Bernardo Castillo, Castillo po, good afternoon sir. Okay, Castillo. Castellano pala to. Okay, number 6 we have Nogar. Nogar. So Nogar Jessa. Okay, so good afternoon sa inyong lahat. Okay, so we have continue. We have the next line. We have nakikita po natin int main. Okay, that int main is the function where the program executed begins. So int main also is very necessary. Okay, necessary in beginning the program. Okay, so the next line we have cout. Okay, yung merong nakalas dan dyan. Then merong ka-quoted. Okay, this is my first C++ program code. Then it end up with a semicolon. Okay, closes the message. This is my first C++ program to be displayed on the screen. Okay, so cout, yung trabaho po ni cout ay siya yung nag-output ng ating, or to the one to display the program, what is being displayed for, kung ano yung ipapa-display po natin. Okay, the next line we have, yung pinaka-last po natin, is return 0. Okay, return 0 terminates main functions and causes it to return the value 0 to the calling process. So, return 0 is, merong ano yan, yung replacement ng return 0, we have except success. So, pwede rin tayong gumamit ng ganun na to terminate the program or to end up the program, okay? Or return into the value 0, okay? Dapat importante yan, yung return 0, because it's the one to end up our entire program that we program for. Okay, the C compiler. So what's the purpose of C compiler? As we run with our programs, is very much essential. Okay, this is an actual C++ compiler which will be used to compile your source code into final executable program. Okay, so mamaya we will have an actual program on how that C compiler what's the function of C compiler. Okay, semicolon and blocks in C++. Okay, in C++, the semicolon is a statement terminator. Okay, that is, each individual statement must be ended with a semicolon. Okay, it indicates the end of one logical entity. Okay, so yung semicolon, as we observe with our program, there's always in a line. Kung baka makita natin yung in a single line, we have to end up with our semicolon. Pero not all ha, hindi po lahat. Like for example, int main, yung mga hindi necessary to have a semicolon, depende mamaya. So let's try have applicable for a semicolon. Okay, Ronquillo, good afternoon sir Leo Bart. Okay, Ronquillo. Okay. Then we have here a semicolon and blocks in C++. For example, following, there are three statements. Okay, we have here three statements. We have x is equal to y. Then it ends up with a semicolon. So every functions that we have, we put a semicolon to recognize that this statement is being end ups with this one. Okay, but later on, let's me explain na pwede man pag-isahin yan silang tatlo. Okay, y is equal to y plus 1, that's semicolon, and x, comma y, that's semicolon. Okay, so we have here a semicolon and blocks in C++. A block is a set of logically connected statements that are surrounded by opening and closing braces. So we have here an example. Okay, we have semicolon, we have C out, hello world, non semicolon. That's it. So print, hello world. Itong dalawang backslash na to, okay, ang tawag nito is single comment. Okay, single line comment. Yung dalawang nakikita nyo, let me share with you the, nakikita ba yung cursor? Okay, yung dalawang ito. Okay, that single line comment. Ibig sabihin, dito na part, is it will not be displayed on our output. Okay, so it will not display, only to represent, that's to print hello world. Okay, you can, kumbaga, you can write anything on the comment section or single line comment. Meron din tayong multi-line comment. It will not be discussed with our PowerPoint presentation. So, multi-line comment is asterisk backslash. Then, it ends up with asterisk backslash then. Okay? It's represent a single line comment. Okay, semicolons and blocks in C++. So, C++ that not recognize an end with the line. So, yung attendance natin, wala pa. Okay, so C++ that not recognize the end of the line as a terminator. So, for this reason, it does not matter where you put a statement in the line. So for example, we have x is equal to y, we have a semicolon, so y is equal to yung kanina natin na present sa awing ganito presentation. So this is the same as for this one. You can make this one like this. Okay, so pwede nito in a single line with our program. Okay, still the C++ will read that one. Okay, Still C++ was with that one. Okay, C++ identifier. Ito na naman, what is identifier? What's the functions of identifier? From the word itself, identifier, kumbaga, ito nito, how would you identify that is your mother, or how would you identify that's your father? So, that's identifier based on their names. Tama? Base sa kanilang pangalan. But let me explain that in C++, still there's a rule in having how to declare an identifier. Okay, so in C++, okay, malilin yung ano ko. In C++, identifier is a name used to identify a variable, functions, class, module, or any user-defined item. Okay, an identifier starts with letter A to Z, or a to Z, or an underscore, followed by 0 or more letters, underscores, and digit 0 to 9. Okay, C++ does not allow functional character such as at, $, and modulo within identifier. So C++ is a case-sensitive programming language. So okay, how would the identifier, or how would you create an identifier in a C++? Okay, we have 16 persons here in our live. Okay, so always say identifier. So marami na sa atin gumagamit nito, no? Pero we cannot, di na natin mapapansin that we use an identifier. Okay, this one way of to declare a variable. So either be an integer, character, or discuss natin yung mga different type of variable mamaya. So how would we declare an identifier? So what's the purpose also of identifier? Okay. So, identifier are used as a general terminology for a meaning of variable, functions, and arrays. So, these are user-defined names consisting an arbitrary long sequence of letters and digits with either a letter or underscore as a first character. Okay, yung purpose ng identifier, or one way of declaring a variable, is, kumbaga, diba, you have to create a program. So, once na mag-create ka ng program, parang lalagay ka ng word doon, or yun tinatawag na identifier, para in the long run of your program, you can set that what you declare a variable is malalaman mo. No, parang tinatawag na identify, na ma-identify mo kaagad that you declared that particular variable. That's what we call identifier. Okay? That yun yung pag-explain natin ng identifier. Pero, there is a rule on how to make an identifier. Okay? Parang, parang nagpapangalan ka ng tao, di ba? Hindi din pwede pangalan mo ng tao is, pangalan ng tao is Pedro, ano ba yan? Pedro, Juan, parang ganun. Okay? So, pangit din ng pangalan mo is pangalan ng sasakyan, Toyota, Mitsubishi, parang ganun. Kumbaga, parang reserve words na yun doon sa mga sasakyan na pangalan. Pwede man din, but later on, let's discuss what are those keywords and reserve words, and what are those identifiers is all about. Okay, so we can declare identifiers, which is your name. You can do that one. Okay, the rule that should be followed while naming C identifiers. Okay, this is all can be used in different programming language also. Okay, it's not only for C++. Okay, they must begin a letter or underscore. Okay, so mamaya, ito. We have an example or acceptable identifiers. Ayan, if you can see. So, pwede siya ka, it can begin with underscore, parang ito. There's one, underscore temp. Oh, underscore, then name nyo. Like for example, itong name is Lindong. Okay, pwede natin, set as identifier, Lindong. Underscore, Lindong. So, pwede na yun siya. Okay, they must consist only letters, okay, digit or underscore. No other special character is allowed. Like for example, yung mga nasa PowerPoint natin is modulo. So bawal yung siya because modulo has its own functions on the C++. Okay? Hindi man siya bawal, but still kumbaga is it made to error the program. Okay, it should not be keywords. Okay, not keywords. So mamaya, let's discuss what are those keywords. Okay, it must not contain white space. Ibig sabihin na white space, parang, for example, Can't Matthew. Okay, like for example, Can't Matthew. Yun yung i-declare mo na identifier. So, hindi siya pwede na lalagyan mo siya ng Can't space Matthew. Okay, so dapat lalagyan mo siya ng Can't underscore Matthew. Ganun. What are you going to do with the identifier? So, pwede din Can't underscore Matthew 123. Okay? Ganun yung pag-declare ng identifier. And let's try how we're going to create an identifier. Then, ayan. Yan na. All about identifier. So, ito yung sinabi ko kanina, reserved words. Itong reserved words is hindi siya pwedeng gamitin as identifiers. Okay. So, C++ keywords. The following list show the reserved words in C++. These reserved words may not be used as constant or variable or any identifier names. So like for example, ayan, you can screenshot that one. Okay? You can screenshot that one, pero merong hindi ko mapakita, no? Because parang nasali yung ano ko. Nasali yung picture ko. Okay, ito. Why is it hindi po ito kasali? Hindi siya pwedeng i-declare as an identifiers. Because this one is what we call reserved words. When we say reserved words, syempre, from the word itself reserved, nireserba na yan ni C++. Ginamit na niya as one of the, like for example, ito ha. So, ito natin is bool. Let's represent a boolean for the data type. Okay? So, ito siya is being declared with our data type. So, it's belong to keywords or reserved words. So, it doesn't mean, ito, kung mag-declare ka as identifier in the bool, it doesn't applicable. Okay? Hindi po ito ma-apply. Okay? As an identifier. Ito naman, case for the switch. So, hindi siya din siya pwede. Okay? Double. Ayan. Delete, int. Let's represent integer. Some else, ito, gamit ito sa mga if else, new one, this, okay. Or this one, you can screenshot this one. Ito na mga ano to, is ginagamit to, has its own different functions in C++. Okay? So, hindi siya magagamit as an identifier. Okay? So, pwede you can declare, pwede, okay, question, pwede rin, sir, bool, like example, bool underscore A, pwede ba? Yes, pwede. As long as the spelling is not there. Okay? Okay. Okay, kasi keywords, kumbaga nireserba na to ni C++. Okay? Sa kanya na po, pag-aari na po niya itong mga keyword na ito, okay, tatandaan nyo to, ng mga keyword na ito, like example ito, yung sa pinakalas, nakikita nyo namespace. Di ba nagamit nyo kanina using namespace? One of our set as identifiers, one namespace. Okay. Ano natin dito? We have here also itong return. Di ba we have to terminate the program? The functions, the one is to terminate the program. Return 0. Yung kanina, di ba? With our sample with the hello world. So, return 0 is not also applicable to set as an identifier. Pwede rin return na. O, pwede. Dagan mo na letter A. O, return, no. So, pwede na siya makonsidered as identifier. Pero return itself is not applicable in C++. Because return, it will turn into bold. No? Parang matatransform siya into bold. That's function into termination or to stop the program. Okay. So, ito naman, last for our, PowerPoint presentation, we have what we call algorithm. So, some of you have heard algorithm. Okay? How many times have you heard algorithm, especially in IT, and computer engineering students? So some of you have heard this algorithm. Okay, what comes to your mind, no? What comes to your mind when you say algorithm? So some of the students are being confused what really algorithm is. Okay? What really algorithm? Algorithm, parang ganun may mention ni sir, algorithm. Ano ba yung algorithm na yan, no? So kaya mga IT, ito yung algorithm, ito yung mga ano, what's really algorithm. So ito, bigyan ko lang kayo ng, ito naman na explanation is not perfect naman eh. No? Disclaimer lang po, hindi pa ako na masyadong expert in explaining naman. So, algorithm is a step-by-step problem-solving process in which a solution is arrived at a finite amount of time. Okay? So our other books or other internet Wikipedia explained that algorithm is a finite set of instruction that is specify a sequence of operation to be carried out in order to solve a specific problem or class of problem. Okay, so what really algorithm is, parang ito siya is a step-by-step instruction. Okay, step-by-step instruction. Parang magpatayo ka ng bahay ba? No, magpatayo ka ng bahay, di ba? First things first is, alam ba, hindi man pwede na unahonin mong atop, di ba? Alam, unahonin mong atop or roof. So, paano mo siya ilalagay yung roof kung walang foundation? Di ba? So, ilagay mo muna siya ng foundation, yung mga dingding, then yung atip, o kumbaga. Or gagawa ng sasakyan, di ba? Anong unahin mo? Di ba, mga spare parts before yung mga accessories. Okay? That's a step-by-step. Ganon din sa program. So, first things first is what does processor reads. Kung yung una or a foundation, kung ginawa mo na foundation, yung una yung babasahin. Okay, yung una niya babasahin. But algorithm is what we call a step-by-step. Ito yung mga instruction what you are going to do. Okay? What you are going to do. Okay? Yung mga step, para hindi ka malito kung ano yung gagawin mo. Yun yung tinatawag na algorithm. Yun yung mga set of instructions. So that's why remember natin yung tinatawag na flowchart. Okay, or a flowcharting. If you still remember or you have a subject about flowcharting, yung mga symbols na yun, so yun yung matawag na start, ito yung initialization, preparation, then process, or this, lagyan mo natin decision, then process, then display, then end. So, ayun yung mga step-by-step instruction that you come up with a solution. Kumbaga, if there is a problem exists, so lalagyan, isusolve mo siya through what we call algorithm. Okay? Because algorithms belong to what we call a step-by-step instructions. Okay? Yun yung mga sequence of operations doon na belong sa algorithm. Okay? Algorithms. That's algorithm what is. Okay. Okay, in the programming environment, a problem-solving process requires the three steps. Ay, mayroon na pala tayong attendance dito. Okay, so we have Mariel Alvira. Okay. We have Alvira. So, good afternoon po, Avira. We have Balgos, and we have also Salang. So, Salang. So, good afternoon, sir. Samoy. Okay, so Samoy, good afternoon. We have Matthew. Okay. So, ayan, no? There, some first-year students are here. Okay. So, let's continue. Okay. In the programming environment, the problem-solving process requires these three steps. We have first, to analyze the problem, outline the problem and its solution, requirements, and design an algorithm to solve the problem. Okay. First things first. We have to analyze first the problem, of course, diba? We go through with the programs. So first is to analyze first the problem how we're going to do. Okay? So outline the problem and its solution requires and design the algorithm to solve the problem. Okay. Sometimes, as we go through with the different subject that we have in the data structures and algorithm, so pinag-aralan po natin yung mga different algorithm or different it's different symbols in flowcharting that's belong to algorithm also. Okay, one way. I'm not mentioning that flowchart is belong to algorithm. One way in solving a specific problem through flowcharting. Okay, that's through flowcharting. Okay, so to design to solve a problem. So first, i-analyze mo natin. Second, we have to implement the algorithm in a programming language such as C++ and verify that the algorithm works. Okay, so sa inyo naman din yun kung ano yung programming language na gagawin nyo. But still, algorithm is the one to, kumbaga, siya yung mag, tawag nito, represent kung ganito yung mga step-by-step na gagawin mo. So, it's up to you. Where do you implement that program? Either in C++ or any programming language. Okay, in Java ba? Or in Python ba? Okay? So that's, as long as there is a algorithm. Okay? So number 3, we have to maintain the program by using and modifying if problem domain changes. Okay? If there is a, what we call a bugs, no? O baga mayroong bugs yung ating program. So you have to do is to troubleshoot. Or else, if there is an enhancement or enhancement with your program, still you are going to do the maintenance. Okay, good afternoon to, we have Recorte. Okay, Recorte. So, Maria. Then we have Hannah. Hannah Go Hepia. Ano, Hannah? Okay, so that, then we have here Ayan Casiano. So Casiano ba to? Then good afternoon also to Boy Lasa. So Boy Lasa, good afternoon. Okay, so present daw siya. Okay. So we have here an example, for algorithm. So find the perimeter of the area of the rectangle. So we have here to find the perimeter of the area of the rectangle, you need to know the rectangle length and width. So the perimeter of the area or rectangle are given by the following formula. So first we have the perimeter, we have 2 length times width plus width. Okay, 2 times length plus width. With the area we have length times width. So what we're going to do is to, first is the algorithm to find the perimeter and the area of the rectangle is therefore, we have first to get the length of the rectangle. Syempre, kunin mo natin yung value, value of the on the length side of the rectangle. And the second, we have to get the width of the rectangle. So, okay, ang gagawin natin is to get the value for the width side of the rectangle. The number 3, we have to find the perimeter using the following equations. So, for perimeter is equal to length times length plus width. Then, find the area using the following equation. We have area is equals to length times width. Okay. So, ayan. Okay, na-discuss ko na pala to, no? So, that's end with our slides for the basic syntax and discuss for the algorithm and for ano yan? Okay, so let's try a simple program. So if you are if you have kabaga kung wala pa po kayong C++ mag-install kayo, it's a free, wala pong bayad, you know. All you're going to do is to go to your browser and search for Dev C++ and you have to install on your laptop. Okay? So on cellphone naman, there is a app. Meron naman po tayong C, if I'm not mistaken, that's C++.hs. Okay? So we have to go with file. Okay? File. Okay? This is the steps. Okay? Then you go to new. Then source file. So, makikita pa natin is an empty. Okay? Wala pa siyang program natatay. Hindi pa tayo nagagawa ng program. So, what we're going to do is to type or to run a program. Okay? I know some of you already know this one. Okay? Just only a review for you. Okay? So, one natin is number include. Okay, yung sinabi ko kanina, number include, that's number include is a preprocessor directives that activates our processor that there is a C++ that being activated. Okay, iostream is one type of the library. Okay, then using namespace is the identifier. Okay, then STD is the short term of standard. Then we close with our program with semicolon. And we have int main. Okay, int main is a main function. Okay, this is required also. Okay, nakikita nyo, di ba, parang auto-generated na siya, no? So, semicolon, dalawa na po siya. Then, we have open bracket. Ayan, open bracket. So, try natin, for example, po-program tayo dito. Okay, let's say we have a program. Like, for example, so we have to declare integer A. Okay, papalagay na lang natin. We have the lead. Eto. The lead. Okay, so the lead yung present natin. So the leads, for example, Sanchez. Okay, Sanchez. Then Pearl. Hello, Pearl. Pearl. Okay, ito. Itong Pearl, ito nung tinaip ko is identifiers yan. Okay, so we declare a variable. Okay, we declare a variable, the lead, Sanchez, and Pearl. Okay, we declare that integer. Ito, we assume that the lead is one of the variable that declare a variable integer, and also Sanchez, and also Pearl. Okay, so for example, we have cout. For example, try natin ang program. Ano pa yung program natin? So like, for example, we have to program for addition or to calculate for the sum of the number. Okay, nakikita nyo, we have auto-generated na siya. So, enter, for example, number 1. O, ayan. So, lalagyan ko lang siya ng n-line. So, makikita nyo yung cursor na n. Yung cursor mamaya, you will see that yung cursor na sa output is bababa siya because of the n-line or the n-line function. So, we have to declare example, the lead. Okay, so we end up with semicolon. Actually, there are many ways to do a program. Kaya sabi nila, there's many ways on how to kill a cat. So, it's up to you on how you want to do with the program. So, they are also available on the internet, where you can search and do experiment with your program. So what you're going to do is to search something that, or pwede kayong, so declare natin ito si Sanchez. So ito naman si C++ is mag-identify naman siya ng error kung saan portion siya, kung meron mang mali yung ating program. So you don't want to identify where the error or saan yung error. Okay, so even though this is a friendly programming language, still this might be case sensitive naman yung C++. So Perl is equal to, o palagay natin, i-add natin si the lead. So plus, okay, plus Perl. Okay, so semicolon. So ayan natin si out. Okay, for example, so the sum is, ayun, so palabas natin po dito si mali pa tayo. Sanchez pala ito. Okay, so ayan, so yung i-output natin na value, we have Perl. Okay, so atin natin is return, ayan, 0. So save na po natin. Okay, save natin. So save natin dito, like for example, sum or addition na lang, addition. So it's up to you what name you're going to do. So kayong bahala dyan. So ito, meron mag error. So the program will identify error. So wala pong error. So error, we have 0. So we're going to try to run. So, gagawin po natin to compile, we have F9. Okay, F9, direct mo natin, pindot yung F9 to run our program. And F10 is the one to run the program. So, it will go into test if your program is really working. Okay, so let's try this one. So, like for example, enter number 1. So, we have 6. Then, we have 7. So, the sum is 13. Ayun. Diba? So, like for example, so 10. Like example, 10. Or, 1,000. Then, we have 4,900. So, ayun. The sum is 5,900. So, ito naman, for example, 2.2. So, hindi siya pa-function because it has a decimal point. Okay, decimal point. So, what we're going to do is to change our data type. Itong integer is belong to data types. Hindi ko pa na-explain ng data types. So, later on, let's explain what's the functions of data type. And next, with our live po. Okay, so change natin po ito into double. Okay? Double or float. Okay? Either be double or float. So, pwede. Pwede din. Okay, double na lang. Okay. Yung function ng double is the function of double is to accept decimal point. Okay? Decimal point na po yung ma-accept niya. Or floating point number. Okay? Floating or decimal point. Yung float naman is also accepts floating point number and also exponent. Yung mayroong mga power, yung mga exponent. Mga power or may mga kapangyarihan. Okay, so try natin. We have 2.2. Ayan. Accept siya. Then 4.9. So, ayan. So, the sum is 7.1. Okay. So, ayan lang. So, very simple in making programs in C++. So, C++ is a very friendly programming, one of the friendly programming language. Then, this is the one, the foundations for those first year who want to try for programming. Okay? So, good afternoon to... Nasaan na ng comments? Sana po tayo Lumayag. Hello Lumayag, good afternoon. Then Gigare po, good afternoon. Pearl, Honey Pearl, afternoon po. Then Salvador. Okay, good afternoon Salvador. We have the lead ba to? The lead, good afternoon po. Sanchez, good afternoon. We have Guzman, good afternoon po Guzman. And good afternoon Mark Sabilion, so good afternoon. Hello po, Yedon De La Cruz. We have Lloyd Dakara. Hello po, Lloyd Dakara. Then we have Ibanel Yan. Hello po, Ibanel Yan. Then hello po, ano, ba't na late to? Hello po, Rose, Queen Rose Castellanes, always present to eh. Nalilate ka, nalilate lang. Bagundang, Tapia Bagundang. Hello po, good afternoon po, Bagundang. Okay, so Bagundang. Okay, so without further ado, let's go to our second presentation for what we call conditional statement. Okay, so conditional statement. Okay, so conditional statement. So, what conditional statement? You can raise your questions. Clarification, if there are some technical problems. So, you can raise with our group chat. Kung okay lang ba yung, ano, yung deliberation with our, ano, okay lang ba yung pag-deliver ng voice, o meron may mga noise, or meron bang unclear statement that I mentioned. Okay? So you can do to our live chat. Okay. Good afternoon po, Grisel Joy De La Cruz Santos. Hello po, De Los Santos. Hello po, De Los Santos. Okay. Write ko to yung attendance nyo kasi bibigay ko to kay Sir Tingson. Ay, kay Sir Graida pala. Okay? So, bibigay ko to kay Sir Graida that this time you are present and you're listening to this simple explanation or what we call a review for your C++ programming. Okay? So, we have a conditional statement. So, the conditional statements are very much essential in doing programs, okay? On how are you going to do the programs, okay? So conditional statement, if you can see, okay? So conditional statement are statement that check an expression, then may or may not execute a statement or group of statement depending on the result of the condition, okay? Ito po yung if statement. So first, we have to have the if statement. Okay, syntax. So if we have the enclosed condition, then open bracket, we have statement. Okay. So ano pa yung gamit ng if statement? Inom muna tayo ng tubig. Okay, so we have a if statement. So, if an if statement, if the condition evaluates through the statement or blocks of statement that forms the target of the if statement will be executed. Otherwise, the program will ignore the statement or block the statement. Okay, so ano pa yung gamit ng if statement? So, first, we have if, then we have the condition, then we have the statement. For example, if. So, if, sige ito, if tagaan ko nimo o gross, sugton tika, sana, yung tagaan ko nimo o gross is your condition to the boy, ganun. So, if, kung tagaan ko nimo gross, akong statement is sugton tika. So, naado na kay condition. So, if you meet that condition, kung matagaan ko nimo, so, the statement will be executed. Okay? Ganon. Kumbaga, tagaan ta ka og piso kung makapalit ka og tuyo. Kumbaga, I mean, mauna yung mga statement. So, first, there is a condition. Okay? The condition. So, if. So, there is a statement. So, kung matinuod to iyang giingon, so, it satisfy. If the condition satisfy, or it become true, okay? Kumbaga, if you have to declare, mamaya, let's have a different example with a different condition. It's not only for a specific, like for example, A is greater than or equal to 10. So, parang broad na specific sana example. Okay, mamaya, let's have an example for that specific condition. Okay, so kung matinuod itong condition, then, ito yung ma-execute na statement. Okay? Otherwise, kung wala, alam isa, kung dili ko nimo matagaan ng bulak, wala lang. There's nothing. There's nothing statement. Okay? There's nothing statement. That's for the if statement. Okay? So, never place a semicolon after the expression if an if statement. Okay? So, hindi po daw natin lalagyan ng semicolon with the if statement. So, pwede lang natin malagyan ng semicolon on the portion of the statement. Okay? In the portion of the statement or the output program that we have. Okay, like by example, ito yung example natin. So, we have using names, ito, number include, iostream, STD admin, using names, STD. Okay, ito, papansin natin. Ito is, mamaya, explain natin ito sa program. No? This is auto-generated na doon na sa console output. Okay? Kung napapansin nyo. Itong int grade, we have integer grade. So, he declared a variable grade. So, ito yung tinatawag ko, or I explained that int grade is an identifier. Kung baga, in-identify mo siya na you have to program grade. Okay? So, pwede po, sir, pwede ba lalagyan ng pangalan ko dyan? Yes, pwede. You set this identifier, your name. So, pero yung ni-prefer niya, yan yung grade para ma-set niya na the one to identify, ma-identify niya yung, na yung pinogram niya is all about grade. Okay? So, yan yung how to set the variable that will become the identifier. No, maaari mong ma-identify. Okay, integer grade. So, level example, integer grade. So, pina-output niya is grade. So, if grade is greater than, okay, is greater than or equal to 75, so, ito yung condition niya. Okay? Kung yung grade mo daw is greater than or equal to 75, if this specific grade you being inputted is satisfy this condition, okay, na-satisfy for this condition, so you pass. Okay, the statement is you pass. Yun na, very example program. Okay, so for example, kung lalagay mo dito is 90, so 90, the question is 90 greater than or equal to 75? That's true. Okay? Then the statement is, you pass. Well, then second, if your grade is below 75, like for example, still 74, so it doesn't satisfy the condition that you're being declared. Or so, sa ginawa mo na condition is hindi siya na-satisfy, then ano yung gagawin? It return into 0. Wala lang, hindi siya. It will turn into 0 or the program will stop or the program will terminate. Okay? Kaya lang. That's for the if statement. Okay. Second, we have the if-else statement. So the syntax for our if-else statement, we have if, then the condition, then the statement, then else, then the statement. That for if-else statement. Okay. Like for example, sinabi ko kanina, pagtagaan ko ni mo o gross, na mo niyang condition, then yung statement, igsugton ta ka, so naapod siya ay isa ka else. Okay? Kung dili ito na meet ihang condition, naa siya ay statement. Yung kanina is if lang, pag meron siyang condition, there is a condition, so there is a statement, but there is no other statement that satisfy if the condition doesn't meet. Okay? Hindi po na-meet yung sinet niya na condition. Like for example, kung sugton ta ka, kung tagaan ko ni mo gross, sugton ta ka. Else, else kung dili, dili ta ka sugton. O, ano lang. Okay, kung tagaan ko ni mo gross, sugton ta ka. Else, kung, ibig sabihin, else, wala sa doon sa imong condition. Kaya nga, else. Okay? Kaya else. So, kung wala, dili ta kasugton. Ganun lang. So, if an if-else statement, if the condition is true, kung tinuod to imuha, kung tinuod to imuhang tinuod nga condition, I mean is, kung na-meet or na-satisfy to imuhang create na condition, or it becomes true, then, the if statement will be executed. Or, it will be execute. Okay? After, I will read the first line. If an if-else statement, if the condition is true, the statement or block the of statement after the if statement will be executed. Okay, otherwise, the statement or blocks of statement in the else statement will be executed. Okay, so ibig sabihin, kung wala doon sa condition niya, na naset na condition, kung wala doon, the else statement will be execute. Ganyan lang. So note, the only code associated with an if or the code that is associated with if with the else executed never both. So like for example, this one, yung kanina, yun yung example natin, yung integer grade. So see out, we have enter grade. See in, we have to output the grade. Okay, enter grade, ito. Enter grade, we have the display program. So, the display natin yung C out, we have to display the enter grade. Yung input program, yung input we call for the variable grade. Okay, we call, no? Yung tawag na statement we call is tatawagin natin yung na-declare natin na variable na grade, which what we call integer, so grade. Then, if grade is greater than or equal to 75, so C out, so you pass. So else, ibig sabihin, you are going to suffer this condition. Kung hindi siya na-satisfy, then it fall. Kumbaga, mahuhulog siya doon sa else. It fall into else. So, C out, we have you fail. Okay? It's a very simple example. Then let's go to if else, if ladder statement. If else, if ladder statement. So, we have a syntax, if, then condition, then statement. We have if else, second condition. Ito naman is ginagamit to siya when there is what we call multi-line condition. Kung maraming condition or marami kang condition. Kung baga, pinaka-agwapa kayo nga Pilipina, dagan ka condition. No? Magandang dilag, ayun. Marami kang condition, okay? So, if condition, pag hindi na-satisfy yung condition for the condition 1, there's the one statement. If hindi pa rin na-satisfy yung condition, then it falls into condition 2, then the corresponding statement. Then, it falls to F, else if, then condition 3, then statement. Then, until it meet the condition, and else, if else, then statement, then else then statement. Okay, if an if else if ladder statement, the condition are evaluated from the top downward as soon as a true condition is found. The statement associated with it is executed, and the rest of the ladder will not be executed. If none of the condition is true, the final else is executed. So ibig sabihin, kung saan na condition sa na-meet, doon siya doon na statement ang kanyang i-display. Okay. So, that's for the if-else statement. So, like for example, this one, ayun. We have, it is Sunday, it is Monday, ayun. A very, very simple example. So, kung hindi siya, if you're going to if day 1, 1 yun ang type niya. For example, enter day. Okay, so day 1, it is Sunday. Day 2, we're going to type for 2, we have Monday. So, if he or she type number 8, so, wala na po sa calendar niya. Wala na po sa calendar. Wala na po siya sa the day. So, not a day of the week. Ayan. Okay? So, very simple example. We have a nested if statement. So, we have a syntax for the nested if. Ito namang nested if statement. So, mamaya, we have an example for nested if statement. Kumbaga, napaloob yung isang if statement sa isang if statement condition. Okay? Kumbaga, ito yung condition para napaloob sa isang condition. Okay? Kumbaga, yung condition na yon is meron siyang a corresponding condition. Okay. Mamaya we have an example for that. Okay, I will show you the example of if and if condition, or what we call nested if statement. Okay, ito if you're napapansin nyo, so if then condition 1 then if condition 2. Pero napaloob siya sa isa, it belongs to the first condition. Okay, belongs to the first condition. So one of the most confusing aspect of the if statement in any programming language is nested if. A nested if is an if statement that is object of either an if or else. So this is sometimes referred to an if within an if. Okay, so if within an if. Okay, so we have here an example. Okay, we have here an example. So, enter A. Okay, mamaya we have an example output program na lang. Okay, let's continue this one. Switch statement. Okay, switch statement. We have a syntax. So, ito namang switch statement very much confusing to those programmer to use for switch statement. Ito yung switch, di ba, sa bahay natin, di ba, maraming switch, di ba? Ito is para sa light. Ito is para sa light sa taas. Ito is light para sa baba. Ito naman na switch is para to sa electric fan. Itong switch naman is para ito sa TV. Or itong switch naman is para sa ref. Ayun, marami kang switch. Okay? So every switch, meron kang switch sa bahay. Parang ganito din sa program. Okay? You have a lot of switches. Okay? So every switches has its own break, no? Has its own break and default. Okay? So kailangan to yung mga break statement. Break is to break the program para hindi yan na isi-switch yung ibang case. Okay? Kung baga pag naka-switch ka ng isang kung baga naka-on ka ng electric fan, bababreak na, bawal na yung ref, bawal na yung pipindutin. Okay? It will close all cases. Okay? Kung napansin nyo sa baba, itong case. So switch, you have to syntax switch, variable. You have to declare a variable. Any variable that you want to declare, syempre, lalagyan mo siya ng variable sa taas. Okay. Yung pinapakita nito is just only a representation. Then case, then constant. We have, for example, case 1. Dito yung statement, then break. Kasi if you doesn't put a break statement, also the case 2 will be display. Okay? Ayan. Then, ito namang default, if all the cases are doesn't satisfy, no, hindi po na-satisfy lahat ng mga ginawa mo na condition doon. Okay? Wala doon sa case statement. Okay, in a case switch statement, a variable is successively attested against a list of integer or character constant. If a match is found, a statement or block of statement is executed. The default part of the switch is executed if no matches are found. So note, the break statement is used to terminate the statement sequence associated with each case constant. Okay? So like for example, ganyan. So, yung kanina, nilagyan natin is a if-else statement. So just same way around with our switch. We have case 1, Sunday, Monday, Tuesday, and default, okay, not a day of the week. So, pwede natin gagawin yung switch just same way around with the if-else statement. Okay? Same way around with the if-else statement. Then, iterative statement. Okay? What functions also for iterative statement or loop? This is what we call pabalik-balik or loop. Okay? Allow a set of instructions to be executed or performed several times until certain conditions are met. Okay, it can be predefined as in the for loop or open-ended as in while or do while for statement. We have a syntax, we have for initialization, we have a semicolon, we have condition, then semicolon, we have then action, then statement. Okay? So, initialization, then condition, then action. Okay? Initialize the value, then what are your condition, then your action. Your action either be increment or decrement. Okay? So, the for statement or for loop is considered as a predefined loop because the number of times it iterates to perform its body to determine in the loop definition. So the for loop contains a counter whose value determines the number of times the loop iterates. So the iteration stops upon reaching the number of times specified in the loop. Okay? That's for loop statement. So we have here an example for loop statement. The action of the loop can either be an increment or decrement. Kaya sabi ko kanina, either be an increment or pababa, pataas ba siya or pababa. Okay? Depending on what the initialization or a condition you are going to set for the increment or for the decrement. So note, never place a semicolon right after for header. This is a logical error. Okay? Hindi po natin pwedeng lagyan ng semicolon on the right portion of the header. So, logical error po yan siya. Meaning, logical error on the part of the program. Okay? Kasi we have a three error, no? Diba? We have a syntax error, we have a logical error, and runtime error. Okay? Syntax error is what we call, kumbaga, we doesn't meet the environment of the C++ programming or any programming language that we have. Okay? So, kumbaga, hindi natin, kumbaga, when we say syntax error, that an error of the program. Okay? Kumbaga, mayroong wrong spelling, wrong declaration of variable, kumbaga, ito, wrong spelling yun, it belongs to a syntax error. Logical error naman, it belongs to the declaring a variable, it's all about mga functions, okay? Mga semicolon, or declaring semicolon, or ano. Okay, never change the value of the for loop counter inside the body of the loop. This will affect the result of the program, okay? So, hindi po natin pwedeng lagyan yung for loop and inside the loop of the body, okay? Then, kung naka-for tayo, or naka-for tayo, hindi po natin pwedeng lalagyan ng for inside our loop. Okay? The action part of the for loop is executed after the first iteration of the loop. Afternoon po, recorte. Yes, what's your message? Hindi ako makita. Okay, the for loop continues to execute until the condition is true. Once false, program is executed to resume of the statement, a statement following the for loop. So, like for example, this one. So, for int I is equal to 1, that's our initial condition. Okay, so meaning int I is equal to 1. Ito. Ito, if int I or integer I is equal to 1, ibig sabihin our value starts into 1. Okay? Starts into 1. And we have I is greater than or equal to 10. Okay? Ibig sabihin yung I natin starts with 1 or greater than or equal to 10. Ibig sabihin until the value of 10. Then I plus plus, so it display I. So ibig sabihin that the display program list is 1 is from 1 to 10. Okay? From 1 to 10. Kasi, if the value is 1, is greater than or equal to 10, then that's 1. Then iterates, it's become 2, become 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? That's for our for loop condition. Okay, then let's move to while statement. Okay, while statement, we have a syntax. Okay, just the same with while statements, just the same with the for loop condition. Ang pagkakaiba lang nila is, okay, mamaya, let's me explain. Okay, while, then we have a condition, then statement. Okay? Then the while statement or while loop is an open-ended or event control loop. The while loop iterates while the condition is true. When it becomes false, the program control passes to the line after the loop code. So the while loop is also referred as pre-test loop since it is the test. It tests the condition first before any code execution happen. Okay. So while statement. Sorry, napindot na daw. Okay. So while statement. Okay. While statement is when the condition satisfy, then it will if the condition satisfies, then the statement will be executed. Ito, ayun lang yan with the while statement. Okay, just the same with kanina yung if else statement. Okay, just the same with the while condition. Like for example this one, just the same. Okay, while yung kanina na example, ayan, while I is greater than or equal to 10, then output we have I plus plus, then return to 0. Kung masatisfy na nila siya na condition, then it will turn into yung output nito is from 1 to 10. Okay? So yun lang po. Then do while statement. So do while statement, ito is parang if else statement din. Okay? But there are merely different with the if-else statement because there are some condition that doesn't applicable with the if-else statement, only on the do-while statement. Okay? Kumbaga, meron po mga condition na hindi po kayang i-execute ni if-else condition at only do while statement can do that one. Okay? So, the second type of open-ended or event control loop is to do while statement or do while loop. Okay, do while loop is a variation of a while statement which check the condition at the bottom or end of the loop. This means that a do while loop always execute at least once. Okay, do while loop is also referred to as the postness loop. Okay, so in the do while loop, when the condition evaluates to true, the loop's body will executed, but the false program control proceed to the next instruction after the do while loop. Okay, do while loop is just example of iteration also. So, pabalik-balik na condition. Okay, later on, you will realize what do while loop statement is. Okay, so ito, sample nito. Just the same. Okay, Nina. Okay, that's it for our conditional statement. Then, let's try mamaya. Meron akong sineto ng program. For the konti lang to, the if-else condition. Sana yun. Ito yung save natin kanina. Okay, example ito. Ito yung if-else at kapaloob yung else condition. Okay? Like for example, this one. I create a program or I prepare a program. Okay? If you can see, so, na-declare tayo dito, declare tayo nito, we have the integer number 1. Okay, integer number 1. Number 1 is a variable. Okay, it's a variable or our identifier that we set that number 1. Okay, integer number 1, number 2, the sum, different, product, and quotient. Okay, actually, pwede natin to complete number 1. Pwede. Okay. Wala tayo malito. Pero yun, let's change lahat-lahat. Diba? Ito number 2. Sum. Okay. Difference. Product. Quotient. Ito lang. So, kayo lang yan. So, integer OP. So, pwede i-change natin to. Example, integer. Pwede nito pangalan natin. So, na natin dito sa ano? Maria. Okay. So, set a variable for integer Maria. Okay, so ayan, so ito let's change for okay, enter first number, like for example enter enter number 1. Okay, so enter second number, change natin to enter number 2. Okay, itong program na to, let me explain na it calculate with addition, addition, subtraction, multiplication, and division. Okay? So, kakalculate ba siya ng addition, subtraction, multiplication, and division. Okay? So, change natin to as we enter number 1, we declare for, or we output for number 1. And enter number 2, we output for the number 2. Okay. So, enter operation, we have, siyempre, na-change na natin into Maria. So, lahat po to. So, if 1 is Maria. So, if sum is equal to number 1. Ito kasi, na-change natin to. And, plus number 2. Ayan. The sum is sum. Okay. Kasi itong sum, we declare for our variable sum. Okay, when we say sum is natin addition na lang to. Add. Addition. Ayun, para mas maintindihan. So, the sum is ayan. So, we have an output addition. So, diba, you will realize na kahit anong you can manipulate your program. Okay? So, if ito, i-change natin to kasi we declare for our variable Maria for our integer. Ano napapansin nyo dito, diba? Int Maria. So, we declare as integer Maria kasi we have to write or we have to select 1, 2, or 3 or selection for our output. Okay? So, the difference, ito. So, ibig sabihin, we change to number 2 and we have number 2. So, ito, the difference is, so, ipapa-output po natin is to is different. Okay? So, ito lang ha. So, ibig sabihin, addition na to. Ayan. So, ayan. So, if you can see, makikita ba? Ata enlarge pa, ano natin? Kung lalaki pa ba to on your screen? Okay. Makikita ba sa screen? Okay, waya kayo guys kung medyo blurry ba siya or ano? Kung sa pag-share screen ko. Kasi parang ano, medyo ano yung output niya eh. Ayara kayo doon sa comment section or comment box or live chat kung okay lang ba or makikita ba. Okay? Comment kayo, comment. Okay, I will wait. Kung medyo nakita or baka natulog na yung ano natin. Natulog na yung mga participants natin. Okay? Comment kayo guys. Parang delay ata yung ano, no? Makita man po sir, okay lang sir, makita po, gamay siya sir, okay, so makikita din, okay, so ito, explain ko lang ito, okay, so makita man din, okay, gamay, makita, okay, makita man din, okay, so a short example, so ito, number include, I explain, number include, yung function na is preprocessor directive, iostream, input output stream, that's one of the library, using names STD, is our set of identifiers. An STD is a short term of standard. So we declare a variable integer number 1. So as this is a set of identifier, this is considered as a variable that we declare for integer. The number 2 also belongs to integer. And addition is belong to integer. We have different belong to integer, product, and quotient. And we end up with a semicolon. Okay, we declare integer for Maria. Si ano to eh? Maria Lordem eh. Maria Lordem. So, declare si Maria, okay, as our another declaration. Actually, pwede din nilagay natin dito si Maria. Okay, pwede din. Ito, nilagay ko lang yan siya para mas separate as we identify. Actually, if your question, si Maria, sir, pwede mo natin lagay doon kasi nabilangan na siya sa integer. Pwede. So, nilagay ko lang yan siya para ma-identify ko na ginagamit siya as declarations of variable to input the number on the keyboard. Okay? So, nilagay ko lang yan siya. So, we have integer cout, inter number 1. So, we call for an integer number 1. We call, so, ibig sabihin, tinawag po natin for our cin. Okay? For our input. Then, we call for integer number 2. We call for number 2 for our cin CN or number 2 we call, okay? So, ito, kung nagtataka kayo, ito, addition, subtraction, multiplication, division, at you can see, ito is just only an output. Okay, just only a display. Okay? Ito ha, comment ko to. Display lang to. Okay? Display lang po ito. Okay? Okay, display lang po yan. Okay, display lang po ito. Ibig sabihin, yung output mo, you have a guide. Guide na, pipindutin mo daw yung 1 is for addition. Okay? Or, ayun. Okay? Kung pipindutin mo daw yung number 2, subtraction. Okay? Kung pipindutin mo yun yung number 3, multiplication. Okay? Ayun. Then, ayun siya. Enter operation, si Maria yung ating na-declare na operation. Ibig sabihin, si Maria is just only for the function of 1, 2, 3, 4. Other than that, wala na. Okay? Not in the operation na. Ito lang yung capacity ng program natin. Except kung meron pang mga other operation. Okay, meron naman, di ba? Yung mga square root, yung mga ano, di ba? Okay, just only a basic. MDAS lang muna, okay? Multiplication, division, division, addition, subtraction. Okay? So, Maria, kung natatype na is equal to 1, we have addition is equal to number 1 plus number 2. Okay, the sum is, ito is output to eh. Okay, pwede natin the total. Kung gusto nyo. Okay, the total is, so ipalalabas mo natin si addition. Okay, kasi ito nideclare natin, addition is equal to number 1 plus number 2. Okay? So, ayun siya. Okay. So, ayun yung simple explanation. Like, for example, sir, pangalan, pangalan natin para mas ma-unique siya. Ito. Ito, deference. Hanap tayo. Si, ano, medyo malabo yung sa akin, sir. Okay. Para mas ma-ano siya, Guzman. Oh, lagay natin ito, Guzman. Okay, lagay natin yan Guzman. So, ibig sabihin, si Guzman yung nideclare natin na deference. So, papalit natin ito, Guzman. Kasi yun yung declare natin na variable for ito. Okay, so palitan natin ito, Guzman. Okay, ayun. So, pinalitan na natin. So number 2 daw, so we have here bakit may plus to? Okay, so we have if else Maria is equal to 2, we have Guzman number 1 minus number 2. So ipapa-output natin the deference is we have call for a function Guzman. Okay, ayun, we call for a function Guzman, then OP ito yun to OP, pinalitan natin to Maria. Then we have product is equal to number 1, we have number 2, then product is equal to number 1 times number 2. So ipa-output natin the product is, so we call for an action for we call for the output product. Okay, we call for output. Ito yung sample kanina na ito na if-else condition. Okay, if-else. Yung if, nested if. Okay, ito yung sample natin na nested if. Okay? Okay. Sige, mamaya. Let's try for this program. Mamaya na lang. I go to with a comment on this one. Lagyan ko ng comment to ha. Lagay ko muna to comment para hindi siya madi-display. Okay, sa ating program. Ito. Ayan. Ayan na. So, quotient number 2. Okay. Ayan. Okay, gamay, no? Wait lang. Ano yun natin to? Gagawin natin is paano na to? Maliit siya. Maliit, no? Gawin, hindi naman ito mapalaki, no? Okay. Just wait. Ayun. Dili siya maklaro. Okay. Dili maklaro dahil sa uban. Okay. Actually, hindi na siya mapalaki to kasi ano to eh. Kaya siyang ano. Okay lang. Pagpasensyahan nyo na lang to. Okay. Ito na lang. Ganito. So, ipapasa ko itong program, lahat ng mga PowerPoint presentation, okay, bibigay ko na lang po sa inyo, okay? I will pass it on your group chat or on your, tawag nito? Sa Google, Google account. Okay. So let's try to run the example. Try natin for a run to. Okay, so tayo natin kung may error. Okay, meron po. So itong OP, so dapat dito is si Maria. Ayun, Maria dapat yan. So try natin pa run. So else, ito pa lang si else. Si else meron po siyang error. Okay. Ah, okay. Kasi nga ito kunin muna natin to. Ayan. Ayun. Ayun, nagraraan na siya. Ayun. So, let's try the first number. We have 4. Okay? Like for example, 6. So, ano yung gagawin po natin? Enter operation. So, pili po tayo dyan. We have addition. We have number 2 for subtraction. We have number 3 for multiplication. We have number 4 for division. Like for example, addition. So, 1. So, the sum is 10. Ayun. Okay? Okay. Then, like for example, 6. Then, 4. Anong gagawin natin? We have, for example, we have a multiplication. So, type po natin yung number 3. Okay? So, the product is ayun, 24. So, if we run again, actually, pwede natin gagawin yung program is for loop para hindi na tayo magpabalik-balik. Okay? Pwede. We can set that program. So, 9, example, 3. So, division, we have 4. O, ayun. The quotient is 3. Ayun. Simple program. Then, we have kaya lang ito is never been accept. Try natin yung 9 decimal point. Like for example, we have 4.4 or 4.6. So ayan, it will not be processed because of the decimal place given. So what we're going to do is we change with our data type with like for example double. So said a while ago, double is has a capacity to accept floating point number or decimal number. And float naman has a capacity to accept exponential function. So, ito na siya. It will function. Hi, sir. Thanks. So, ayun, nandito pala yung department head nyo. Ayun, mamaya is mag-attendance siya. So, for example, okay. So, namali siya because we are not being, wala pa natin na-compile. So, compile mo muna natin. So, F9. Hayaan mo lang natin yan. Malaraan na rin siya. Okay? So, 6.6. Bakit ito magmali? Okay, wait lang. Itong else. Okay. Ayan. So, F9. F10. Uy, mamali pa rin. Okay, let's try to troubleshoot. Ito. Okay. Else. Okay. So, wala pala to. Kasi nga, okay. Yun. So, ayun. Yun, may error. Okay, ginawa. Ayan. Kunin na lang natin to. Ayan. Ayan. Uy. Ah, ito pala. Number pala to. Ayun. Yun. Dumoble. Ayun. Okay na. So, 5.6. Web enter number 2. 2.6 or 2.8. So, for example, addition 1. So, ayan. 6.4. Okay. So, for example, ayun, 79 point, ganun. Then, web enter number 2. Para, bakit may 2 to? Okay. So, i-troubleshoot po natin. So, number 2, meron sumobra doon. Ito. Yung dot na nito, dapat dito natin lagay. Para mas presentable naman. Okay. So, F9, F10. Okay, F10. Ayan. Center number 1, ito, 4.5, 45, then ito, ayan, diba? Ay, okay na siya. Okay, that's 6.8. So, ayan, pag sabihin natin division, like that one. Okay, that's 0.0654. Okay? That's it. Ano to? Okay. So, good afternoon. Beating. Hindi pa ito naka-attendance. Beating. Si Eric Beating. Okay, you can review. Sa mga late po, you can review with our what we're discussed here. Pwede pang i-review. Okay? So, ayan lang po. So, thank you very much, guys, for listening. Hopefully, we meet again on part 2 with our programming, or learn in C++. So, thank you very much sa mga sa suporta nyo, and hopefully we meet again in the part 2 either we next week. So, that's it for today, and bye.